Signorina, italiana, no, inglese, no, tedesca, sì, tedesca, tedesca, parlare italiano, no, ahiaia, io no, no, nemmeno inglese, niente, solo italiano, io parlare solo italiano, sì, tu piace Italia, eh, bella Italia, mare, sole, piove, sì, ma anche sole, stare meglio Italia o stare meglio Germania, eh, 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 eh. Signorina, se io non invadere troppo il mondo de sua persona, invitere, inviterei volentiere, volentiere mangiare spaghetto, eh, una bella spaghetto, italian spaghetto, roba buona, roba buona, buona, sughe, carne, frittate, tutta roba, roba genuina, perché in Italia noi italiani volere piacere mangiare bene, la panza è una cosa sacra per noi italiani, oh sole mio, sta affronta a me, sta affronta a te, se poi mia mamma, mia mamma te vede così bella, così, così bionda, e dice, ma dice a me, sposa, è la sposa, spossatela quella, spossatela, io sposo volentieri, perché tu sei molto bella, io te amo, ti amo, ti amo tanto, sto impazzendo per tu, per tuo viso, per tua persona, fammi piacere, spossami, spossami per far contenta mia mamma, fammelo per me, per favore. Sono italiano triste, so, ma so italiano vero, e so italiano, e non so come sono, ma so, so buono, so italiano bo, buono. Ciao, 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 ciao.